الزول اللون دونك يدنا دال الجودي عتومي ديون يديف كان طاس يتقرا ولا الجزائر الساين عطيتي سبيطار السداوين القايث ديون داغني قلان كحريشين زمرت الله يبارك يدي عدان ابري لانديبوندونس لا اوكوبي بوكو دو بوست كاينين كحريشين زمرت السنين دال الجودي العسلامك كيسير مربيض نعطيكم الصحة غير معرفة اليوم دال الجودي عتومي من هوث كونكريت مو كاين من هوث دال الجودي عتومي Jules Atoumi est né en 1938 à Gatouralis. Donc, j'ai eu mon inscrit d'études primaires en 1952. En 1953, je suis à l'âge de 15 ans, je suis devenu militant du MTLD. J'ai participé au congrès du MTLD au foyer civique à Alger, présidé par Moulay Marbah et Ahmed Mezrana, le ténor du mouvement nationaliste algérien. Et de là, j'étais étudiant commercial. Et dans la vie étudiant, le 19 mai 56, j'ai arrêté mes études et je suis parti chez moi. Et ce n'est qu'après le congrès que j'ai été accepté pour rentrer au Maquis. Juste après la grève, un groupe de Moudjahidine, Yahya Abbas, Hamoud Nikchi, Moukhram Harami, Abdelhamid Djouadi, c'était le premier maquillage de la région. Et donc, نياسن بلي وغير هذا الحضاري في رولا ملي بقات الانطلاق تخلوا l'attentat. J'étais disposé à mettre un attentat contre un criminel. Effectivement, fin août 56, je reçois une convocation, Naïd Houadjink, et puis chose qui m'a beaucoup étonné, c'est qu'il y a une année s'est passée, une affectation au PC de la web. الله يبارك. شحال ديال عمرك ديال الاول هذا الجوزي؟ 17 سنة. 17 ans et demi. Voilà, 17 ans et demi. Donc روحها يمي بخير السلام la famille, il a عيد جدير، voilà. Il a عيد انك تجوز ديباط على المزرعة، نعسوي، اللي حضرتك كي دقنا حضرتك كطفل كي داوي لك تقلط على ميديمار مثل دركاز. C'est une expression que je n'ai jamais pu oublier. في الحديث سليت ذا مرايا ماثوينس سكرتير بارتيكولير دو كولونيل عميروش ما زمرتها بمسليت كان شويه في عميروش الله يرحمه به c'était un génie, un grand homme et il avait toutes les qualités. Il avait les qualités politiques, militaires, psychologiques, morales. C'était l'exemple des hommes. Il était modeste et il gagne le Moudjahidine. C'est lui qui يعني تحب bien هذه فكرة يعني هذه سلبي المكان المجاهدين يتعايش مع المجاهدين. دونك تحب يتاكل المجاهدين، سنتاكل المجاهدين، يسلك المجاهدين. ولاش مجاهدوا للسنارة، ولاش مجاهدوا للسنارة. دونك يعني c'est un exemple et يعني dans j'étais vraiment يعني شي عميروش هي يعني اتصل اطراف خاطر نحمل تاكل يعني il s'est organisé, il s'est donné corps et âme pour la révolution. Et puis c'est un homme qui يطلع يعني en dehors de la ولاية روما ماشي حاسس responsable de la ولاية روما mais national. Il a une vision, il avait une vision nationale et دائما يعني يسعى اتصالات les ولايات voisines, la ولاية 1 par exemple, la 2, la 4, la 6. La 5 بعد على كل حال بعد كلنا mais il a les contacts vraiment. Il était en bon rapport الوحيد les ولايات toutes les ولايات même quand il s'est mêlé les conflits كاين parfois il intervient absolument et c'était le rassembleur. Voilà la crise de يجمل يعني المسؤولين باش كنا نسعوا une seule voix. شغل خاطر الوقت أن نسعى البروبلème. Le vrai problème du Maquis, c'est le problème de l'abandon
des maquis par l'extérieur. Les chefs de l'extérieur nous ont abandonnés, donc il fallait unifier les maquis, parler d'une même voix pour faire des revendications, des exigences. Et c'est pour ça qu'il a organisé des rencontres, notamment celle du 8 décembre 1958, dans le Constantinois, avec les chefs de Wilaya, à l'exception de la bien sûr, le chef de la 2. Et donc, il avait, Samuel était un grand stratège, il قوبل 7 لجنرaux français. La Kabylie était sous les ordres de 7 généraux français pendant la libération. Et même عداو استعرف النظام. Le général de Gaulle lui-même, la Kabylie, c'est la citadelle de la rébellion. La citadelle, Qala al-Mujahideen. Et puis Robert Lacoste, bien avant lui, Robert Lacoste, au début, il s'est targué de la vallée pacifique. Quand il a vu les actions militaires, les embuscades, etc., il ramasse la vallée pourrie. Donc, maintenant, du point de vue crédibilité de la Wilaya 3, il était محسوب سلام سمعة الولاية الثالثة المخيرة du point de vue organisation, la récupération des armes, les actions militaires, l'embrigadement de la population au sein de la Révolution. Donc, c'était une wilaya pilote. Et puis, Samuel, c'est un monsieur qui a la tournée de la Wilaya 3 en une semaine. Ouais. En une semaine, bon, c'est vrai, j'étais son secrétaire, son compagnon, mais c'est un monsieur il est changé. Parce qu'on est donné, ça y est. En dehors de ceux qui les accompagnaient, Taïb Mouri et Hamid Mahdi, ton cousin, qui est mais le film, tu es là. Toujours dit. Justement, Daljoudi, غير livre يخدموا عميرو جوستومون سي وطرحنا ان شاء الله يموت صافي غرس 15 يوم الليفرينس اكفادو اون اني افيك الكولونيل عميروش الناس اسمي قال لك درار مي يروح هو درار بون يروح يولي ومن بعد انك لو ريكروتمون سو في باز دون لاتر اون دوموند انك لا دوموند الناس مثل حق سي عميروش والكولونيل عميروش انك لا راسومبلومون دابري لي ديرينس اللي انك لا راسومبلومون الناس منين تكتب لا لاتريه إنك وقاذنو كيت تالمو عميروش اللي تي فريمون سيفير وقاذنو كيت إنك نتقد سنخوف دحمو إنك نتقاد الناس دنكير إنك روح داير ويث ديدس اون اني يشعث على تونيزي بور بورسويف سي زيتود سين ديو الباك ومن بعد يكمل لي زيتازوني اكسيتيرا دونك إذا جيبا عندنا دالجودي ميم كشتيني سيتادير هي دي كريتير دو سيليكسيون عميروش يتحمودا وتدمر من الولاء ستادير لي كاليتي ما تزمرتا صريد امش لما كيسنا عميروش امش لما كيوي كومباني سكريتاريز يخدم ما تيستي يخدم تيست كاين 100 مليون يعني كتعوض على البيبان تدار المقهى ودينا تصافلوا يا تيوي alors بعد سينا جي فري لي 100 مليون خدموا عندك شكارت السميد خدموا ان شاء الله ساكوتو داك دينا انك يدير ليا ولا قال ادغري قال فاش نوعدو الى هذا الحقن انا مولز باسكو تروح عند لي دوريس بوركوا لي دوريس خاطر كي بيكمس من بولعيد لي دوريس محسوب تديزورغانيزي خصوصا شويه فهم جالسن واش الفهم جالسن ويكذبوا ويتكريتيكوا الحاصل ميم صار ميم المحل قالت الدنيا صار المحل دونك سي عميروش يزرع الحدث يشعل سي صوردين باش يوعدسن باش سي صوردين واش سي يرجزن دولة ترون ولا كذا باش الحرب العدو اللي زورس ممكن نسن دونك j'ai souffert à la missionnaire 100 millions sur je venais d'avoir mes 18 ans mais exactement mes 18 ans et donc puis là يساعدني دواء انك حاضر ادغني يدير الماهيه اللي فاش نوعدها بس 100 مليون الوقت اللي عن قيمتها مقارنه دونك محسوب
Bon, brièvement, كان قراوة سي بلاشومام étant que vers novembre décembre اسيب سي الحقيقة يعني نيجي مرني bon j'ai mis واحد 5 étapes à l'année et 5 étapes au من الحق على الموقع تجير إذا الميزان ويني تراجينية باش كملت على الجراج وبعد ساعة ماشي ويدا تافير سي تورني في الكابيلي ترافير الشمام mais c'est quelqu'un de يعني de très attachant يعني يسعد حنانة يحسب غير مراويش يتحبيها الحاصل يتحذرها ذا شو ساعات يسعد في الحاجة يسعى للانتويسيون يتحسوا يلواش قال زيكير اللغة فازونا في نقول لطاق نتاع واحد 10 سوايع هنا لو دار هذه قال زيكير يعني قال مهدي نغلي فيش العيان انطلق وبعد سميت ابري كان لي بولث باش بدا كيف في الاول نقول له انت ما كونتون باسكو العيان باغي تاكل شنو ندير نروح يهبط أكفل تحبيت نتقضى عليه التباديل يعني تولي يابي يسعى الهيفا يسعى الهيفا دونك تحبيت التباديل تقضى عليه يعني بون لا انا ماشي بوندون 1 heure et demie ريقر عمران انه المضادنا اون سيت انستالي ني جون فان ان نستعفوا اي من نستعفى ريقر عمران اللي كانت الصبح نسوي القهوه تدخلني تدخلني كايد فاك النير الصبح النير سلكي العسكر لو كان مش تعملوش اسنير انو زوري تو شيك تايم من الشهور الزيكير سيتي روليف في الطريق حاشا يعني مش يمنع حاشا Il y a même la propagande parfois كون شي يعني الانفورماسيون كيديروا تدون لارمي فرنسا غاديين تروح ما تبدل المدرسه بعد سبحان الله سي اون غير بسيكولوجي وي ديفيرسيون السعي منكم ابسوليمون ملي كيخدم فيكتيمون الوقت اللي شوف باش انا اللي كيهرب نعرف جوز داكين غادي راسي ساج انا داكين دونك لو روبلي ديال المجاهدين على الذكر وهذا عندنا ديال الذكر انا غنتعبى السنوات تاعها دونك يعني ساميروش تنقول monsieur d'ailleurs je lui ai consacré 3 livres فريت تستجمد جوستومون هذا الحق المدلي اللي فريك الجديد مي قبل كان فان مسلاي كتشد الجديد يونيك خدمنا هاك الحريش نزمرت 62 كسميت فريا سير دونك في داتاس وحريش هي وين خدمنا تاس السيا قليك كسبيت راس داوي الكايت ستادير بغاد نسلاي شويه في الباركور هيستوريك نزمرت ذاك الكايت شتيني راه ثرت شويه زيك Ardem Slaïda Smith Kmassid, les premiers postes de responsabilité que vous avez occupés. Oui, c'est une grande aventure que j'ai vécue. J'ai été nommé directeur d'hôpital à Bouillara le 1er septembre 1962. Effectivement, à l'hôpital, Bouillara a offert le matériel, le personnel. Spécialisé paramédical par exemple au Lèche, j'ai hérité d'un hôpital vide, d'une coquille vide. Il y avait une seule sage-femme espagnole, d'origine espagnole, qui n'a pas qui n'est pas partie à l'Évieille, il y avait un médecin privé, Belatech, docteur Belatech, Nuflay, écrit un médecin de cabinet qui venait à l'hôpital que j'appelais pour assurer un minimum de service à l'hôpital. Donc on a commencé comme ça. Et puis dès que j'ai reçu moi je n'avais jamais mis les pieds dans un hôpital. Et Nirat dernier, il a روح نخدم ستاج دان موا قبل افون بروميسير اني ذا جودي لا اخدمو لوبيتال داكبو ستاج دان موا لوبيتال داكبو بعد pour avoir un peu les idées sur le fonctionnement de l'hôpital, sur
donc sur le financier, sur l'administration, sur oui, la gestion, etc. Donc j'ai eu une vue générale, mais ce n'était pas suffisant. Et on a appris dans le tas. On avait une arme, c'était la volonté, l'amour du pays. Et c'est ça. Le bras, malgré les moyens, on avait de très faibles moyens, un budget très, très minime. مثل السواق العام اللي لقد فكم فكد المثال الله يبارك إلا قد فكم المثال يعني la construction du pays dans la gestion des établissements publics notamment. Donc j'ai fait beaucoup d'efforts, je me suis formé, etc. Et puis là, pour moi, c'est pas suffisant. J'étais en 4 anciens moudjahidines, anciens étudiants gaévistes qui avaient rejoint le maquis, M. Ouaïd Ahmed, M. Hamoud Rahim, M. Amirouche Mohamed et moi-même. Donc là-bas, je suis sénégalais. Nous sommes en 1963, nous avons gagné la guerre, nous sommes considérés comme des héros. Mais à des souhaits, أنذا نمورية شرفني أنذا اسمه مجاهد وسعرنا قدري سنتورا نشوف بقي من كان إلى القراية نغل القراية تعاودهم تغلم على القراية توتون ترافايو خدام formation continue. Formation, il n'y a pas de formation continue, mais c'était d'abord des cours de correspondance. Ensuite, on a fait la capacité en droit. Et en 1967, j'ai eu ma première capacité en droit, ce qui m'a un peu donné du courage. Sinon, j'ai un concours d'entrer à l'École nationale de sciences publiques en France. C'est un concours de l'ambassade de France. Donc, une fois que des résultats, j'étais heureux. Mais quand je suis en France, à l'École nationale de la République, il fallait que je continue mes études en droit. Et donc j'étais inscrit à l'École nationale de la République pour l'assistance hospitalière et inscrit également à la faculté de droit de Rennes pour la deuxième capacité en droit. Donc à la fin de l'année, j'ai eu ma deuxième capacité en droit, je suis devenu bachelier en droit et je suis sorti deuxième de promotion à l'École nationale de la République. Allah يبارك. Pendant quelques parcours Rennes, je pense que c'est un repère dans la gestion hospitalière. Oui, absolument. C'est le top. C'est le top. دونك هذا الجودي الباركورين انك ميتخذوا الحريشيه لابد لاني مجاين واش تسمع ما ذاك الوقت النير مي تهضر بلي لانديبوندونس صدير لي ماذا لي ميدسان ماذا لي باراميديكو اكسيتيرا اش الزبر ديالنا زمصلايد سعيده مديا كاين غادي نيكزومبل d'un médecin qui vous a marqué يعني خدم الخدمه جديا تحبين ثوثرت تحبين يمدانا تحبين اسك سعيد يعني دي زيكزومبل كاين وسيتي لا نعطيك لا بون tout à l'heure j'ai parlé du docteur Belatesh il est le médecin des années 40 depuis 40 à Bouira le médecin de cabinet très bon médecin très apprécié même par les Chinois et qui s'est dévoué à l'hôpital public de Bouira. Et il y a le docteur Maamri, qui était au Maroc et qui était directeur de la santé publique de Tizi Ouzou. Il a le docteur Rachid Haït de Délice. Il a le Boussico. Le docteur Boussico et tant d'autres. Et le docteur Besma et partout en base. J'ai fait plusieurs hôpitaux. Aït Amar, le docteur Rachid Amar, qui s'est dévoué à l'hôpital de Bordeaux. J'ai fait l'hôpital de Bouira, celui de Bordeaux. À mon retour de Rennes, j'étais affecté à Brimchus comme adjoint. Boufarik, directeur de l'hôpital psychiatrique de la Semaine, et
en 80, je me suis rapproché de la vallée. J'étais affecté à l'hôpital France Fanon de Bjaïa de 80 à 86. C'est date à laquelle je fais voilà. Donc l'hôpital France Fanon يقال السيد l'unité hospitalo universitaire تبع l'hôpital الزداوين في الجزائر. Donc دار جودي السيد عقلك تزارض c'est-à-dire la métamorphose c'est-à-dire le secteur كل عملية تدول غاشية النود يمجينا النود ذا شو يعني الإحساس هنا كالسيد ما تعلموا بلي سياشن جيث قلنا إكسعان un CHU, c'est-à-dire le secteur de la santé il a été doté d'un CHU, un centre hospitalier universitaire. دوينا ديوينا طاس ثقارية طاس لي بروفيسور يدي الحقن السبيطار السداوي بقايث طاس لي باراميديكو يميد نيت زيكني البويرة وفي دارا وكان يعني اجون اللي تشم بالسبيطار ولاش السيد الحمد لله هتشمض تاف دي ميدسان تاف دي باراميديكو تاف دي زاد سوانيون دي زادمينستراتيف تو لو موند فاي بور لا سونتي بوبليك هذا شو يعني الاحساس اللي كان دار الجديد ما راه تزرد يوشيك دنيا كشي الباركور ينيك تزرد داشي قلان الكيرا زيد داشي قلان جوست من بعد الكيرا زيد داشي قلان الساعه هذا شو لابريسياسيون يعني زعما هذا خدمه طيب يعطيك الصحه دابا en 1980 لحق على l'hôpital France Fanon كنت فارق groupe électrogène les services chirurgie sont groupe électrogène au fur le linge des malades n'était pas tellement propre, il était arrivé au cristaux de soude. Au fur des salles communes, ce qu'on appelait les salles communes qui contenaient 20-30 malades, etc. Donc, les chefs de la dernière, et tout de suite, il y a apporté des solutions rapidement. J'ai changé de méthode. Le linge des malades, il avait avec du savon machine à laver. J'ai acheté un groupe électrogène neuf de 400 kVA. J'ai obtenu des finances, de l'argent du ministère et j'ai fait des box. J'ai transformé les salles, les grandes salles communes en box. Et j'ai changé de visage à cet hôpital. Et puis, le personnel était minime. Parce qu'ils n'avaient pas l'occasion de sortir des grandes écoles comme maintenant, des instituts, c'était des accessions par ancienneté, des promotions par ancienneté. Mais il y a eu des changements, il y a eu une évolution à travers la création des écoles paramédicales, de l'Institut de technologie de la santé, la formation des cadres administratifs, des centres de formation administrative, de l'ENA, etc. Donc, moi-même, j'ai reçu des stagiaires de l'ENA pour les encadrer, les préparer à la gestion. Et il y avait à l'époque une dizaine. Et parallèlement à ça, j'ai suivi la réalisation de cet hôpital où nous sommes, Khayamra. C'était un autre problème dans les années 90 avant la réception. Non, avant la réception. L'hôpital à Khayamra, l'actuel Khayamra, a été entamé les années 84. J'ai même assisté à la réunion pour le choix de l'entreprise. L'entreprise, il y a eu même des heures, parce que l'un propose un prix, l'autre propose... Entre les prix proposés, il y a un grand écart, donc... mais un chef, qui s'est occupé, je lui rends hommage parce que c'est lui qui a été à cheval sur tous les projets, et particulièrement sur le projet de la santé, en même temps que Khila Amran, la politique de Sidi Ahmed, la politique de Hamdadan, de ce projet a émergé un hôpital, un grand hôpital, qui a une réputation actuellement. Je n'ai qu'à m'en féliciter de ce qui se fait actuellement au CHU, à travers les échos que je reçois des malades, des médecins, des gens des échos même que j'entends à Radio Chouma, mais les gens sont très satisfaits. C'est vrai, la demande est trop forte, les moyens sont encore faibles par rapport à la densité de la population. Nous sommes encore loin des normes hospitalières,
Mais ce que j'ai remarqué, c'est qu'il y a une élite qui a émergé dans ce CHU, des gens, des hommes de science, qui sont l'Indaïr, qui honorent l'Algérie parce que ce sont des compétences. Moi, je les ai connus à travers les témoignages des malades et aussi à travers le directeur général du CHU, M. Danoun, qui est très dynamique, qui a pris la charge de ce CHU et je lui souhaite beaucoup de succès. بارك الله فيك الجودي السيء ثمولين سويتراس دوات الجودي هذه وث كثني وكن pour abriter le futur CHU زايد باللي خليل عمراني الى le PH زايد باللي فرانس فانون le PH qui ont été transformés en CHU provisoire mais نتعسى ان شاء الله نسلم قمضبرنا كاين ندوله يوكلنا تطيلنا الولايه ديالي تطيلنا الشعبي c'est-à-dire plus d'un million d'habitants السيء. Donc, on souhaite l'inscription d'un CHU ou d'un ATL, c'est-à-dire ça a déjà des promesses. À votre avis, le futur CHU, un deal où il y a un pour l'implanter. D'abord pour avoir un CHU, pour avoir une dénomination de CHU, il y a des conditions, il y a des critères. On ne peut pas transformer un hôpital comme ça, un centre hôpital, de 240 lits en CHU. ولكن chaque chose a ses débuts. Absolument, ثلاث مرات. Donc, il fallait commencer. Déjà, en regroupant l'hôpital Frantz Fanon et Khilabran, ça a quand même donné un CHU, mais pas dans toutes ses dimensions. Il faut, parce que un CHU a des services qui sont bien déterminés, qui sont réglementés, et on ne peut pas mettre avec Frantz Fanon pour en faire un CHU, parce qu'il y a des problèmes d'organisation. Un CHU... Distance déjà. Voilà, la distance. Un CHU est censé regrouper toutes les disciplines, scientifiques sur le milieu et être, répondre à tous les besoins de la personne, parce que les besoins sont énormes. La population, la démographie actuellement dans toute l'Algérie a bouleversé toutes les données. Bon, pour le futur CHU, moi je pense que d'abord le futur CHU doit contenir au moins 1000 lits. Il a déjà 1000 lits. Pour répondre aux besoins de la population. Pour répondre aux besoins, parce que nous avons une population d'environ entre 700 et 800 000. Donc, mais il faut projeter vers 1 million, prévenir les besoins d'une population de 1 million d'habitants. Donc, il faut un minimum de 1000 lits, et avec un plateau technique évidemment qui est commun à tous les CHU, tous les services. Et bon, je pense que sa position géographique, il n'a pas des gens qui il faut qu'il sorte de la ville pour éviter les problèmes, les contraintes de la circulation urbaine, des problèmes urbains, donc il n'a pas des... Bon, je pense que l'idéal serait, après Abu Dhabi, il y a des terrains, et puis il y a les contraintes. Il y a les contraintes du terrain également. On ne peut pas trouver un terrain là où on veut. Tout le foncier qui nous entoure appartient au privé. Oui. Actuellement, dans le jour, pour exproprier le terrain, il y a des conditions, il y a des dédommagements. Donc, c'est pas facile. La clé, nous, c'est là, vers l'est, du côté après Abu Dhabi, où il y a du terrain. Il y a une proposition de terrain qui a été faite dans la région de Jbira. Voilà. Mais je pense qu'il y a des zones à proximité d'une caserne, etc. أموطين يتحوج شوية الكالم يتحوج même les praticiens etc. Ce qui c'est vrai, on a remarqué qu'il y a des exercices de tir
il y a des explosions, l'aéroport juste à côté. L'aéroport à côté. Bon, c'est un inconvénient qui peut être un avantage également. L'aéroport peut être un avantage. Quand vous faites venir, par exemple, des médecins, des médecins de l'étranger, c'est à côté, etc. Il n'a pas besoin de perdre beaucoup de temps. Le temps qu'il va perdre en route, il peut le consacrer à l'exercice de sa profession, à l'opération chirurgicale, etc. Moi, je pense que c'est bon. Bon, là, il y a ce problème des exercices de l'EAI, qui est il peut être réglé. دالجو ديال السيا هاتورا كي واحد كاشي نهضر دايا اتصير كازن الخالات تورا دايك سبيطار سداوي بكايف دي qui offre des prestations de soins et montant malgré يعني l'exiguïté des structures malgré الدقاية malgré الغشينا شوية ثقاريا دوينا قلنا شوية exigeant c'est-à-dire يحمل parfois une prise en charge dans les normes etc. دونك نتفد يخدم لنا اطاس الصعوبات يتفق الواحد الغاشي لقاتني مي دالجو دير شي يعني لو ميساج اريسيو دالجو ديال طون كونسيوم كيز الله يبارك يديف كان كراولا يديف كان بريتا كراولا ارتورا مازالك تاكد سكتو بينك لي ميموار تخدموا اما لي ليفري تخدمت بور روندر اوماج سي عمير وشيك حموده اما سي طاهر عمير وشان اما بور روندر اوماج aux femmes justement à la veille de la célébration du 8 mars etc. Et les futurs et la nouvelle génération de médecins, de paramédicaux, d'administratifs qui sont en train de veiller et وكن أدفكن زمرد النيات الجودية الجهاد ولا ثنين. صح. مشات لنا يكون نوازن استقلال. يعني نشوفها أعداء ورومير ونشوفها الاستعمار. يعني الجزائر إلا قد تدخل كريفة السن إلا قد تعزز إلا قد ثغرني الشهداء ابسوليومون ثغرني الشهداء يعني إلا قد تحسن السن بلا مانع قلا كريفة السن حسب لي ما نسن أدخل من ألعب الدور نسن أكيد نلعب الدور نوكلير باسكو كوني كان نديرو حرب ثلاث مين شوف عادي تخدم الواجب مزيس مزيان ابسوليومون لا موين داج المقتلير 25 ans 25 ans لا موين داج المقتلير الى يعني غدا الحسن الحسن يعني اديلين يعني au service de ce pays au service de la population يعني الى en dehors de la déontologie الى يعني un sentiment patriotique, un sentiment d'amour de ce pays باش يعني أثقل خاطر يعني شو قاعدة شغلنا chaque Algérien à ce niveau est un ambassadeur un médecin يروح على فرنسا على أمريكا على كندا en mission غادي يخدم بنا il est ambassadeur إلا قد يفكوا ذم يرزن من العالم يعني يتمرسنا puis le قناة تشوف يعني نسيت نكا voilà نسيت نكا الكولتور اللي كونستانت l'amour du pays l'amour du drapeau le respect de الشهداء le message du شهداء يكون نزار شهداء غادي نزاتنا اما هذه الشهاده كاين ودي قرا حذر راوي كاين حدث امر كملت الكفاح كملت الكفاح شحال يقموت نزاتنا يعني افيك المام سلوغون حدث الزين كملت يعني اي بي قبل الموت يعني سيد ما ننسى يعني كنا عايشين كني ضحالي ما ننسى باش نعيش يجي الاجيال بعد الاستقلال هذا الجودي من نقطه ثقارك ديني اسيس ديريكتور جينيرال سبيطار سداوي بكيف بروفيسور دامون سيسمي خدامنا كون سبيطار سداوي بكيف هكديني ثالميرتي كيما تعقد يتقبل العرضان اقلا فرصه اول نمسلاي اضافه الحوايج ان شاء الله on aura d'autres occasions ديال جودي وكان نمسلاي et on vous invite officiellement pour la célébration du 8 mars زريت باللي عقلي كان فيتي غنخدموا نيفو دو لا كلينيك تاع الجمهور اسكاسيه هاكني العسلامه في كل وقت ديال جودي انت حوج تقلا غدا تنمير
حنانني غنوبان أسني دقن ذا الشامة